Samantā ratanāgehi devasaṅghe sudassakaṃ. Anantanāyāpadānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Ratanāgehi catusaccāsabhaṭṭhāne တွင်ကို ရွှေကျောင်းတော်၌ sammāsambuddhaṃ အဘိဓမ္မာဂုဏ ကျမ်းလွင် တင်ဆန်းတဲ့ ရွှေကျမ်းတော်မြတ်ကို sabbaññutavuṭṭhāpāda အပြင် 7 ရက် ပြတ်လို့မပြတ် အစဉ်သုံးသတ်တော်မူပါပေထသော devasaṅghe မေရောမိနာသာ အမုန်းထား၍ ခံစားရောက်လာ သောင်းတိုင်း စကြဝဠာမှ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို anantanāyāpadānaṃ အဘိဓမ္မာဂုဏကျမ်း အဝင်အပါ မဟာပဂရဏတွင်ကို အနန္တနာယပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို suddesikaṃ နာတော်နှင့် ယဝသန္ဓာမ paṇḍukapalaṃ မြတ်ကျောင်းပြနဲ့ ဝရံသုံးလခသမယဝေ မြတ်ဟာထုတ်ဖော်ဟောကြားတော်မူပါပေထသော Buddhaṃ sabbaññutā ကို ကိုယ်လုံးခြုံသည့် လုံးစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ထက် တုပ်ဖက်ပြန်ကင်း တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနသီးသုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်အစည်း အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော် အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ကြည်ခေါ်ဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sappāṇarantitāvantaṃ cakkavāḷaparamparāṃ yāvajja dānatavajjaṃ dhammaṃ vandāma ādaraṃ. Cakkavāḷaparamparāṃ လေးချောင်းတောင် မင်းမော် ဥဒ္ဒယံ ကိုညာဆုံး ပန်းကြမကြီး ဒိဋ္ဌသဟတိ မဟာသဟတိ လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာ ဆင်းဆင်းတိုင်အောင် Sappāṇarantitāvantaṃ မျိုးချီနီဖြူ မုန်းမင်းတစ်ချက် မျိုးမျိုးပြည့်ပြည့် တလဲလဲထသော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူတစ်ချက် အောင်တဲ့နဲ့ တွဲပွဲပါမှ တဲ့ပွဲမှာ ခံစတာ ခံစားဆုံးကြမရှိ ပြည့်သွားခြင်းရှိ၍ Yāvajja dānatavajjaṃ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောတဲ့အခါမှာ ယနေ့ကျအောင် မူလပဂတိ ထင်ရှားရှိပေထသော dhammaṃ မဟာပဋ္ဌာန်း လွန်တုစတဲ့ အခန်းဘုရား မရှိမြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနသီးသုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်အစည်း အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော် အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ကြည်ခေါ်ဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sārīputta mahātheraṃ santharaññatiṭṭhakaṃ therasittesu vasiṭṭhaṃ saṅghaṃ vandāma ādaraṃ. Santharaññatiṭṭhakaṃ အနော်တအတကျွမ်း စန္ဒကုတော်၌ ဟောမြင်တော်မူသမမမြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာဂုဏကျမ်းမြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအားဖြင့် သင်ကြားနာယူတည်နေတော်မူထသော Thera သေသေနှင့်လွန်သော 500 ဖြစ်သောအခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြင်ကြူတဲ့ ထူးဆန်း အဘိဓမ္မာဒေသနာတော်မြတ်ကို ကြည်ညိုစွာဖြင့် နာရတဲ့ အကျိုးအမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့် မြင့်တဲ့မြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကျိုတဲ့အခါဝေ သာရိပုတ္တပညာသခင် ဧရဏိယရှင် တပည့်သား 500 ဖြစ်ကြကုန်သော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝစိတ်ထား မကျဲမကျဲ အလေးအလတ်ဖြင့် မပြတ်စက သင်ကြားဟောပြတော်မူသော သာရိပုတ္တမဟာထေရံ ဟောချေခြင်းနာ ယနေ့ကြာအောင် ဗုဒ္ဓအဘိဓမ္မာဒေသနာတို့ကို သန်ရန်လွယ်ကူ နှစ်သက်မြတ်တော်မူသော သာရိပုတ္တမိခိုးထေ မြတ်ထေကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော သံဃံပရမသံဃာ မြတ်ရိယာနိ သမုဒ္ဒိသွင်ခေါ် သံဃာတော်မြတ်ပေါင်းရှင်ကောင်းတွေကို မာယံတရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာဒရံ ကာယဝစီမနတိသုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်စည်းအလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒမံ သာသနာတော်အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်တေတံဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati Vimāsaṃ saṃyottakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissa rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ karoṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manodhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manodhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manodhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manodhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manodhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manodhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsaṃyotakassa dhammā, Manodhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā saddhammā. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā saddhammā. Manodhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā saddhammā. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā saddhammā. Manodhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā saddhammā. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ keci kāle sahajātapaccayena paccayo. Keci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpanissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ nisayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ nisayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ nisayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ nisayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānissadhammaṃ nisayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupasanāpi upanissayapaccayena paccayo. Puggaloti upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānissadhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, Taṃ rūpamanodhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ keci kāle purejātapaccayena paccayo, keci kāle na purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasika dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo, āsevanapacayoti. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurima kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo, kammapacayoti. Kusalākusalā kammavipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo, vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo, āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, jhānapacayoti. Jhānaṅgānaṃ jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, maggapacayoti. Maggaṅgānaṃ maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo, sampayuttapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā Taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniyuttā cittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapacayoti. Samanantaravigatā cittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Oggandhikāni nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sammadakkhānissa dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niccayamanoḍḍhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpamanoḍḍhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avikkhettapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito, niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. Yaṃ pāṭaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñuttā dhammaṃ sukhāvahaṃ. Pāpuṇānaṃ visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokaṃ manubrūhayatthaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammādevo pavattatu. Yathā rakkhiṃsu purāṇaṃ surājāno tathevīmaṃ. Rājā rakkhantu dhammena attano vā pajaṃ pajaṃ. စာတော်ကို နှလုံးပြောပြော သူတော်ကောင်းတို့၊ သုတ်မင်းပါထန်တရားကို စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင် ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၊ ယံ kusalaṃ အကျင့် ပါထန် ပစ္စယာ နိတ္တေသ တည်းဟူသော ပုညကရိယာ ကုသိုလ်ထုကို ပါထန် စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားလိုက်ရပါပြီ။ Tassa ထိုသို့ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားလိုက်ရသော ပါထန်ဒေသနာတို့၏ ပုညကရိယာ ကုသိုလ်ထု၏ ānubhāvena အစွမ်းသတ္တိဖြင့် sabbe ခပ်သိမ်းကုန်သော pāṇino ပါထန်တရားကို စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားကြကုန်သော သင် တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့နှင့်တကွ သတ္တဝါ အနန္တဟူသမျှတို့သည် saddhammarājassa သူတော်ကောင်းတရားဖြင့် လူသုံးပါးတို့၏ တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၏ sukhāvahaṃ ချမ်းသာသုံးပါးကို ဆောင်တတ်သော dhammaṃ ပါထန် ပစ္စယာ နိတ္တေသ တရားဒေသနာတော်ကို ñatvā နာယူမှတ်သားလိုက်ကြရကုန်ပြီ၍ visuddhāya အထူးသဖြင့် စင်ကြယ်သော sukhāya မညောမညစ် ချမ်းသာစွာသော paṭipattiyā ပါထန်တရားကို စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားရခြင်းတည်းဟူသော အကျင့်မြတ်ဖြင့် asokaṃ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိသော anupāyasaṃ အပြစ်ဘယ်တော့မှ ကင်းလွတ်ရာအလင်းဖြစ်သော sukhaṃ ချမ်းသာသော uttamaṃ ကောင်းမြတ်သော nibbānaṃ အိုခြင်းနာခြင်းသေခြင်းကင်းရာဖြစ်သော နိဗ္ဗာန်ကို pāpuṇātu ကောင်းစွာမှတ်သွေရောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saddhammo pariyatti တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် vā သူတော်ကောင်းတရားတော်သည် ciraṃ ကြာမြင့်စွာ tiṭṭhatu အမြဲမသွေ တည်တံ့ပါစေသတည်း။ Sabbepi အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကြကုန်သော sattā သတ္တဝါတို့သည် dhamme တရားတော်၌ sagāravā ရိုသေခြင်းရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Kālena သင့်လျော်သောအချိန်အခါ၌ devo မိုသည် သမ္မာ ကောင်းစွာ pavassantu ရွာသွန်းဖြိုပါစေသတည်း။ Purāṇaṃ ရှေးအတိတ်ကျော်အခါတို့က surājāno မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် pajaṃ တိုင်းသူပြည်သား ပုလူအများကို rakkhiṃsu yathā စောင့်ရှောက်ကြကုန်သကဲ့သို့ tatheva ထိုအတူသာလျှင် rājā Samudino ဟု တိုင်းပြည်မင်းသည်လည်း imaṃ pajaṃ ပြည်သူပြည်သားအများအားလုံးကို attano pajaṃ eva ယီ၌မွေးမြသားချစ်ကဲ့သို့ ယီဝိမွေးဖွားသားချစ်ကဲ့သို့ dhamme မင်းကြီးတရား 10 ပါးနှင့်အညီ rakkhantu မေတ္တာကရုဏာ ဖြန့်ချိကာဖြင့် သရဏော စိုး ဗြဟ္မစိုရ်မောကို ဖြိုးသွမ်းရွာကာ ရသန်သာအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကောင်းသတည်း။ သာဓု သာဓု သာ